hari umuntu ugushaka. Sana mpamvu harune uruki. Hari umuntu ugushaka. Ari hesomo. Buriya. Mbese ubwo rero wari waragiye muri iyi mitwe rero gusamana. Umutwe mu rugo nyine. My baby, my first girl. Mezute se? Chameze neza. Ciao. I love you. I love you too. Wonderful. Ariko aho waviriye ku ishuri. Koga wanje sigaye nabyo nibyicara. Akeye atuje atwiye amafaranga note ni sawa tu. Ariko mami nicyo ngukundira. Ariko mbwire mwana wanje nawe undi nduhira. Twemeze ira mitungo yose ureba. Yego yawe. None ko harize no mu ishuri ryiza. Burya ndi wero. Nabindi rero physical fit. Ariko ninjye mfite mami mwiza. Mfite mami harakanene nshaka kukuvuga. Ndabizi utangiye kwigira gutyo ubushaka kunerera. Oya mami rwose. Umva no kuri nshaka kukuvuga. Ndakamana umbwire rero. Nashaka kukubwira. Hari umushuti wanje. Shaka kujya gusura. Watwiganye. Batangiye gukundana? Oya, nagari umuhungu. Nagari umuhungu. N'umukobwa. N'umukobwa. Akore yaba ari umuhungu uretse ko wihanganye ugasoza amashuri yawe. Shamwana nta kibazo tu. Nimubona nzakubwira. Yego. None se atuye uwo mukobwa? Atuye haruguru kuri cya gipangu kinini kirakira haruguru. Hahandi hafi yo ku rusengero. Yego. Maze rero aza gucerererwa. Yego. Umugoroba ari ahantu ushaka ko tujyana. Mama urakoze. Kagenda witegura. Amerika genda. Mwana wanje niwe byishimo cyane. Yego. Kandi barimba ngufite. Ubu rero ndanagiye. Ntabwo nsubira mu nzu. Ujya gutfatiraho? Mfatiyeho ndagiye nitunganyije. Yego. Aho genda reka nanjye. Neza. Ndanigira mu nzu kuryamaho mwana wanje. Nagiye kuruhuka. Musuhuze. Yego. Makuru. Meza. Umuntu usa bita Keti arahari ko namushakaga. Kati? Yego Keti arahari. Okay. Namushakaga wamubwira ko mushaka. Kati? Kati? Hari umuntu ugushaka. Sana mpamvu harune uruki. Hari umuntu ugushaka. Ari hesomo. Buriya. Ni wawe neza kanari gutumbera. Ndanahe bitese. Meze neza. Meze neza Keti. Kutarambye kuri buzo. Namuhamagaye birayi bakomboza kuma n'akamarezo y'ikigeni nayo urapfa nanjye namareza abayawe. Cyanago wacu. Cyane. Meze neza cyane neza. Simpita amagambo yabivuze mbitekereza muri inzozi zanjye zakumanywa ese mbyite paradiso sinyitandukanye umunsi nijoro iminsi yanjye ihora ari Sunday because of love my baby nani nakupenda morning to night my desire Chasi kuri aha mungu bano bayirwa rere bamururu gabansakureza gite sibara ako asigurire yeno banje asiba mwitaye byo bimugiye reka usiko irampana wayizamura byumvise nakamenya n'abantu ya nuko ikuso kujye gusaba bimwe byangurizana ibisajyo mu biganiro byacu uzanye mu by'umuhungu ngo mfo yereka tumureke ubwo rero dupange tuzagene nko kwa kane
ngiye tumva twabikora ahubwo reka nta kibazo ngata muragiye yego mwakoze kudusura uramushobora ko wamukunze ariya mba ndi kubibona ntabwo ari ubusanzwe aza akazi ukingurira utahe ariko nawe urinyabije ni akanya gatoya ntabwo rwose natwe ni akanya gato ibintu ndabikugora reka ngo ugeze hano gata tuzahura kuba munsi tuzasubira